biba lubid'é. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Mi ku asina mi por a hasi Dalia ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi man. Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stim'é Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stim'é Mi sa ta ki asina Dalia mira na mi kurpa Dalia bira lomba Dalia ke mira mi man. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Mi ku asina mi por a hasi Dalia ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi man. Yo mi Dalia mi ta bai. Televidente, bon bini den nos Herencia di Manera Costumbrá y awe nos ta bay combersa cu señora Donicio Marcos cu a cumpli shen aña awe. Shen aña ta facil pa hende yega no. Ami tin masha gana di yega tambe pero manera nos ta mira shon Nicho, manera nos ta yam'e na cas, mi ta mir'e ta un hende sumamente contento y tranquil. Nicho, con ta? Tur cos ta bon? Te ainda e ta bon. Ok. Gracias a Dios. Juist. Anto, Nicho ta consciente, consciente hoy cu she Nicho tin shen aña? Shon Nicho ta consciente awor cu Shon Nicho haci shen aña awe? Mi ta consciente awe cu mi tin shen. Shen aña pasa, con Shon Nicho tabata mira e tempo ya biniendo haciendo shen aña? Shen aña pasa ta con lo ta ta? Wel, mi ta mira cu tempo ya ta otro feo aki. Si? Si. Aha. Y. Con tabata? Awel, e tempo tabata bon. Si? Si, tabata bon e tempo nai. Si. Tempo nichonan tabata mucha, con con a lanta e tempo ya? E tempo a lanta bon criá si. Ah. Yo no. Ah, ok. Nos tabata bai skol, nos tabata bai misa, ma otro aña tabata otro te ora. Kon tabata kome tempo ei pasobra nichi ta. Ah, komementu ta kome bon si. Kome bon? Kiko asina? Kiko asina ta ta bon kuminda e tempo ei? Sin gaña kuminda kuminda ta no ta malu e tabata bon ma nos tabata kome sigur e tempu no si. Tata kome bonchi ku nuku. Kome ta bisa manera ora aki. Ta kome loke ta tin. Pero mi a mira Nicho dal dos dos salu awor anto el a baha bon segun mi. Kiko? Mi a mira Nicho dal dos salu awor anto el a baha bon segun ami. Den tempu ta wak. Si. Si, bo ta kome muchu mal tampoco. De bes en cuando, de bes en cuando mester dal algu. Bo ta kome sigur e forsa no. Si, sigur. Pero Nicho. Ta bien. Si, Nicho, si, Nicho ta un hende hopi trankil, mi mi ta mira Nicho sinta aki. Asina Nicho a biba tur tempu tambe, un hende trankil, trahando, obedesido na trabou, kumpli ku trabou, tur eseinan. Tur sigur no. Si. Esei no tabata kome loke tabata tin. Ya. Bo ta konforme. No konforme. Bai resulta ku awaki bo ta kome mal. Bo ta kome mal awor. Si. Unda Nicho traha tur e tempunan ei? Bo traha na gobierno. Bo traha na Shell. Shell. Unda Nicho a lanta? Den kua bario Nicho a lanta e tempu ya? Bario di Rooi Kanario. Rooi Kanario. Rooi Kanario. Wijs afó nei? Wijs afó. Mi tabata traha traha tur kaminda na Shell mi tabata traha. Anto Nicho keda semper den e bario ei, te na grandi? Na grandi no. Na grandi mi ba. Mi bra ku mi konsulta anto mi ba e tempu. Swinda, nos a bolbe bek bin tira un bista serka Nicho kinan na shen aña. Kuater aña pasá nos ta tei. Anto kon kon Swinda a mira e situashon tur e tempu te awor? Mas o menos kuater aña pasá mi ta kòrda ku Nerchon ta ta akinan huntu ku Anneke. Anneke ku a bin firma mamainan su shete sinku aña den e boto matrimonial ku nan a kumpli. Anto si nan tur dos a keda biba awor aki nan lo tin kuantu aña kasá? E e shete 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 mi kier sa nan lo a cumpli si cu mi ta corda si. Anto awor aki ta tur e yunan ta na bida? No, un esun mayor a fayece y for de rest tur otronan ta ey si si. Un djis ki mi ta kere combersa cu cada un un rato con nan ta mira e situacion pasobra ta un ta un regalo grandi esaki. Grandi di papa pa yega shen aña. Anto ya, nos tin yama Dios danki pa su grasia, su misericordia y compasion ke tin pa ku hende, anto pa ku tata, ku tata por a cumpli shen aña. Anto ainda e tinu ta hopi bon. Ta ki ta ki ta dun'é kome, kon ta kuid'é? Ya, e ta kome di tur kos un poko, e no ta un hende ku ta tin su kuminda preferí, pero e gusta su sopi. Anto un kos ku a sorpresá mi un biaha ke di ku mi e ken tiki suku den su sopi. Anto a dun'é tambe? A dun'é, pasobra kiko a hasi ta su smak, anto p'e kom'é, pa kome tur bo ta dun'é, pasobra no ta koi tur ora. Mi tin ku bin kore stasio serka dje tambe pasobra mi tambe ke yega shen aña. Awel si, shen aña na tinu i salú, esei ta bal la pena, si. Semper tabata un hende Trankilo asina aki, manera mi ta mira. Sí, e ta un hende trankil, pero no pone rabia sí. No, esei ta tur hende. Sí, pero e ta un hende trankil, un tata ku a kèr bon pa nos komo yunan. Anto nos a lanta ku rèspèt pa hende, rèspèt pa tata ku mama i ku awe nos por ta kontentu ku mira tata yega shen aña. Sigur, sigur. Jammer genoeg ku mama bai aña pasá. Sí, pero ya. Tin bo di hasi boluntad di Dios i nos mester ta kontentu ku nos mama por a yega 93 aña i tata awe shen aña. Nicho, nos di nos parti di henter Boneiru ta desea Nicho hopi bida i salu ainda, pasobra ta awor aki ta nos dushi Señor, nos bon Señor ta guiando henter e proseso aki awor. Anto kada dia, kada ora, kada aña ku Nicho aña seka ta ta un regalo di Señor. Masha masha pabien di henter pueblo di Boneiru na na nos nomber na nomber di Boneiru nos kere a trese esei tambe pa Nicho. Tur kos bon. Masha danki e señora ku a manda e señora ku na otro banda ei tambe ku ta bin seka nos de bes en kuando bin duna su despacho su ideanan si tur ta yuda si si. Masha danki Nicho i sigui disfruta. Sigui disfruta. Mi ta bai sigui tende, si, mi ta bai sigui tende di otro famianan tambe ku nan ta, ku nan a mira henter e proseso ki sosode. Tur kos bon. Danki. Nos ta kombersando ku señora, kon kon ta señora su nomber? Ami ta Rosarita Marcos Sencho. Mi fam di casa Marcos, anto mi casá ta Sencho. Anto señora ta ruman di Nicho kinan, pero di cuanto ruman señora ta? Well, nos, ami ta mas chikitu. Mas chikitu mi ta. Ke men di edad ku señora tin awor aki ta cuanto? Mi edad ta 95. Ke men di ta cuanto ruman total tabatin? Nos ta ocho. Ocho? Ah, ok. Conta mi algo di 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 Nicho ki un tiki pasobra mi ke men mi sa kon el a biba, kon el a ta te pa el a yega su shen aña. Sí, well, Dionisio ki e ta poko fèrfel, no? Paso aki pabou ta tin un pos, anto nos mester a bai kue awa mardugá. Kuator mi mama ta lanta nos pa nos kana na pia bai kue awa aki pabou di misa. Anto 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 ta kiko Nicho ta hasi? E ta tin ku tira e pes, nos ta bisa pes pasobra ta un bleki e ta ta. Na kabuya. Sí, ta tir'é den e pos, anto awa ta bini ariba. Ma dia ku su kabenta ta bon, e ta dal nos ku e bleki. E ta dal nos ku e bleki pasobra e ke drumi. Pero pero no ta tenta señoranan ta tent'é, por ta? Wèl, laga nos bisa tent'é, ma ta nos tur ta tin ku bai. Anto e ta dal e señornan ke pes? E ta dal nos ke pes. Anto ora nos bai kas nos ta bisa nos mama. Anto riba dje e ta haña sla tambe. E susea. Anto tur e sla ke ta haña el a biba shen ai tò? Si, el a biba shen ai. Ma nos a pasa masha masha dushi mes. A comprende cu e ta e tabata un bon tata pa su pa su yunan. Pa su casa y su yunan, si. Hopi bon tata. El a planta su cosnan den hofi. Asina nos ta bay cumpra de bes en cuando nos ta bay cumpra cu hofi mes ta ama nos duna nos. Pero den e region ke a lanta, den e bario ke a lanta, tur hende a lanta hunto? No, mas nos a lanta den panaderia libanesa, awe ei dilanti nos tabata biba. Ah, dilanti di panaderia libanesa. Si. Ta parti di Dein nan ta yama e territorio? Parti Dein, si. Parti Dein. Ah, henter e bario ei? Henter e bario, si. Awa ke el a bira Winston Churchill wèg, ma ta wèis afó e tabata. Wèis afó. Sí, wèis afó. Señora, masha masha danki i masha pabien tambe di Nicho. Masha danki, tur kos bon. Sí. Mi ta spera ku señora tambe por sigui trankil asin i yega shen tambe aki un par di dia. Mi ta spera. Poder di Dios. Ota luna pasa mi a kabes 95. Awel, ta sinku aña so falta. Awel si. Den nomber di Dios. Masha Poder di danki Dios. pa atencion. Tur cos bon, tende? Sí, danki. Y directamente mi ta kere nos ta bay cuminsa, nos ta tene un conversacion chikito tambe cu e sobrina di Nicha, e cumpleañero di shen aña. Ki ki Nicho como como tio a di a a a resulta pa abo como sobrina? Bon, Nicho ta un shon masha alegre. Tur ora e tin su gana di hari, su gana di hasi wega. Dushi tio. Nos no ta mira otro tur ora, pero ora bo mir'el, tur ora e tin alegria. Mi kier a puntra bo ta bo nomber? Ami ta Mayra Sencho. Si. Nicho ki tabata un hende alegre constantemente y el a cuida su famia tambe hopi bon. Pasobra pasobra cuatro aña pasa nos ta teisa ke dje nos ta mira con Dushi e ku su kasá tabata biba. Sigur sigur nan tabata hopi alegre, nan a biba 75 aña, nan ta tin 75 aña kasá, ke men di dushi temporada. Ma komo de e mai tambe su kasá tabata un hende tambe ku tabata strukturá, no? Ku ta tin su mes outo, ku tur e kos ei, no? Sigur, sigur, sigur. Un hende tambe masha puntual, si, si. Masha strukturá, pasobra mi ke men el a splika kon nan tabata. Bringa i pone kosnan na òrdu pa nan yega na nan kas. Sigur sigur. Kasá ta yud'é karga blòki, yud'é traha kas, ke men di nan tabata felis huntu. Nos kier a gradisí bo pa e momento un rato asina aki i yama bo masha pabien tambe ku bo tio i sigui gosa e anochi agradabel. Hopi danki, hopi danki. Rumannan bonochi. Ora na ora a maya yamada pa mi bin kompartí un bendishon ku un persona ku ta hasi shen aña, mi a bisa no, mi no por pèrdè. Pasobra shen aña ta un viktoria grandi riba bida. P'esei nos tur ta uni den un solo spiritu, kompartiendo nos gratitut na Señor pa Dionisio, su bida, su historia, su apresio i su kariño den tur hende, su famia i tur su konosínan. Mi kier a invitá boso tur pa nos. Invoca e presencia di Señor un rato, gradiciendo pa un evento asina importante marca pa un bonita simbolo di shen aki riba mesa e parce ijs. Yamando shen un. Na nomber di Tata y di Yu y di Spiritu Santo. Amen. Señor Dios Todopoderoso y Eterno, prome lugar nos ke gradici Bo pa Bo presencia maraviyoso meimei di cada un di nos aki, Compañando nos ruman Dionisio den un dia tan importante caminda nos ta celebra un siglo di existencia, shen aña di bida. Nos ta pidi bo pa bo bendiciona su salud, pa bo bendiciona su familia, pa bo bendiciona tur su sernan keri cu ta compañ'e tur dia y pa Señor bendiciona tur locual cu e fiesta aki ta encera pa cada un di nos, famianan, amigunan y conocinan di nos ruman Dionisio. Y cu Señor bendicionele grandemente, den e nomber precioso di Jesucristo nos Señor. Amen. Nos Tata cu ta na cielu, bo nomber sea santifica. Laga bo reino bini na nos, bo boluntad sea haci na tera como na cielu. Duna nos awe nos pan di cada dia, y pordona nos nos debe, mescos cu nos ta pordona nos debedornan. Y no laga nos cay den tentacion, ma libra nos di malu. Amen. Na nomber di Tata, y di Yu, y di Spiritu Santo. Amen. Pabien, pabien, pabien. Un aplauso pa Dionisio. Un honor. Contento. Anochi mi ta masha contento cu mi shon a ofrece acerca mi y cerca mi pa nos cuminda otro. Cuanto mas papa ta bay? Wak cuanto mas falta pa bay. Depende esa es lo tin cu papia de cuanto tin cu bay. Nos ta bay combersa un rato asina aki cu un nieta di Donicio Marcos cu nos ta yama Shonicho, ami ta yama e Shonicho. Rodolian, ki Ki bo ta pensa of kon bo ta haña e dia awe ku bo opa ta selebrá shen aña? Bonochi, masha danki p'e invitashon. Danki ku bo sa por ta presente na e selebrashon. Awe nochi ta un anochi hopi great, hopi maravioso. Ta masha poko hende awendia por yega shen aña, anto p'esei ta realmente ta algu pa nos selebrá. Como como un un nieta di dje no bo ta yu di su yu homber. Correcto. Ta dos hende ta dos tata nan no di bisa anto ki diferencia bo ta mira den nan dos? E diferencia den nan dos si mi tin cu bisa ta casi nada pasobra locual cu mi por mira den mi opa mi ta mirele den mi tata tambe. Nan ta hombernan di cas hombernan cu semper a soru hopi bon pa nan famia. Anto esei semper tabata prinsipal pa nan, pa nan por lanta eduká nan yunan bon, anto mira nan yunan bai dilanti i tambe nan ñetunan. Pasobra mi sa mi sa ripará aserka hopi hende ku nan ta bisa, e e, nos ku ta yu nos a pasa nos a pasa mas ratu serka nos tata, anto mira kon nos tata ta ta malkriá nos yunan. Esei ta e kaso tambe? Sí, semper e ñetunan semper ta wòrdu èkstra malkriá. Esei ta semper. Awor aki tambe mi por mir'el bek tambe serka mi mayornan kon nan ta malkriá foral mi subrina. Pero semper nan a sòru pa nos por tin komo yu pa nos por tin un bon edukashon. Anto mi ta kere e parti di eduká nan a hasiel ku nos, ku ta e parti di mas importante. Anto awor aki e ñetunan, eigenlijk te yunan tin ku eduká nan, anto nan ta disfrutá i malkriá e ñetunan. Hopi bia nan sa bisa den. Den edukashon nan sa bisa tende ki e kos ta kuminsá na kas. Ora bo ora bo falta ku rèspèt, ora bo no respetá otro hendenan, bo ta hasi kos robes pa drechi, nan ta bisa e kos ta kuminsá na kas. Seka bo sta na kas tambe a siña e kosnan básiko kon tin ku komportá etsetera? Sigur, sigur. Pa mi mayornan, pa mi, pasobra mi a lanta den un kas ku mi mama i mi tata semper nan ta Nan ta huntu, anto mi por a kue e ehèmpel riba nan, vooral e parti pa semper por tei komo mayornan pa eduká yunan. Manera pa mi mayornan tabata masha importante pa semper estudio ta bai promé ku tur kos, promé ku tur otro aktividatnan sosial. Estudio ta lokual ku ta bini semper promé, anto ora e puntonan ta bon, ora bo ta destaká, nan ta premiá bo riba esei, anto esei ta stimulá bo tambe komo yu pa bo sigui padilanti den futuro. Sí, mama un par di aña pasá ku mi a entrevistá Nicho, anto shon Nicho ta bisa mi kon rèspèt e ta tin pa su señora. Ku ta su kasá, su mayornan. E ta tin masha miedu i rèspèt di e tata di su kasá, no? Anto e ta konta ku masha prèt mes kon e tabata respetá nan aki, kon e tabata duna rèspèt pa e tei. Esei tambe bosan ta paga tinu komo komo mas hóben, kon bosan ta bai mi por bisa selektá, bo ta topa un un hende ku bo. Ba gusta y ba yega ba ba stim'é. Ba tene cuenta ke pida con ei tambe? Claro cu si, manera awor aki mi mes ta bai haci nuebe aña casá. Anto ora mi a conoce mi casá, locual cu semper m'a busca den dje ta, wak con e ta trata su mama, con e ta trata mi suegra. Anto ora mi mira no solamente mi suegra pero tambe mi cuñanan, ora mi mira cuanto e ta balora nan, cuanto respet e tin pa nan, anto ora di eligi mi por a scoge eigenlijk corecto. Anto mi ta corda nobo nobo cu mi a conoce mi casa, mi tata a bisa mi e tin cu bin cas pa e sera conoci, kebe mi casa tabata tur nervioso, pero e tambe a bini cas manera nos a siña for di mi opa bini. Mester bin kas pa sera konosí, anto esei nos tambe a lanta kuné. Nan sa bisa hopi bia hende muhénan sa ta yalurs ku nan yu muhénan, pasobra nan yu muhénan hopi bia ta parti dje tata. Ta bèrdat e kos ei? Esei sigur ku sigur ku si. Mi no por desmentí. Dikon mi no por desmentí? Pasobra nos ta dos ruman muhé, anto realmente nos ta ègt prinsesa di nos tata. Mi ta kòrda, por ehèmpel, mi mama por bisa nò mas fásil ku mi tata. Mi no ta kòrda nunka den pasado ègt ku mi tata ègt yega di bisa nos nò. Òf si e bisa nò mes, bo ta mira ku ta kost'é trabou pa e por bisa nos nò. Sí, nos a lanta hopi bon eduká, anto tambe hopi bon disipliná. E disiplina tambe ta hopi importante, papia ku dos palabra, respetá hende grandi. Mane nos tionan nos ta yama nan ompi, tanchi, dos palabra si ompi, no tanchi, asina. Anto esei ta algu hopi importante den e edukashon. Anto ku nos a mir'el ku a bini eigenlijk for di kas di nos grandinan, sigui bini pasa pa mi tata, anto asina sigui bini pa nos tambe. Delian, mi ta gradisí bo pa bo tempu awor aki, mirando kon dushi ambiente tin paden, anto dunando nos un les. Kon tin ku trata ku tur e kosnan rondó di un bida anto un bida kasá? Sigur sigur ku si. Masha masha danki anto mi ta mi ta desea bo un felis anochi anto masha pabia un bia mas di opa. Masha danki pa mi ta un privilegio pa por a ta forma parti di e entrevista aki anto tambe mi ta sinti mi asina privilegia di ta por forma parti di e selebrashon di mi opa di shen aña. Anto manera semper mi ta bisa famia Marcos mi por mira ku ta un famia ku ta biba largu pasobra mi tata tambe awor aki e tin un edat respetá anto mi ta mira anto eigenlijk kiko ta e sekreto ku semper mi opa a bisa ta kome salú semper biba kontentu no karga preokupashon no karga problema. Nada di eseinan, tur eseinan ta yuda bo pa bo por biba largu. Ta kita un edat respetá? Edat respetá di mi tata? Mi tata awor aki a kumpli shete sinku. Hopi bon, hopi bon. Pabien, masha pabien. Masha danki. Bon? Masha danki, tende? Felis anochi. Bon? Si, boso tambe sigui disfruta. Ok, danki. Masha masha danki. Chesel, bon nochi. Nos ta bay conversa awor aki cu Chesel Rosario Coffie, cu ta e presidente di e fundacion Nos Grandi na Corsou, anto cu ta haciendo un tremendo trabou awor aki. Nos a topa sorpresivamente awe nochi aki nan, pasobra nos a bin pone ricibi un clase di di contacto cu cu otro, nos a yega nos a topa aki nan. Sigur, sigur. Caminda di shen aña, Chesel tambe ta ei. P'ei 60 bai ariba, pero shen aña ta un edad special. Ta 36.525 aña. Dikon e 25? Pasobra bo tin ku konta kada kuater aña di schrikkeljaar. Pero nos tambe ke yama bosnan bon bini riba e teritorio dushi aki. Anto nos ta mira bosan trabou tambe ku ta trabounan ekselente, tremendo. Masha danki p'esei. Nos ta hasié ku pleno amor pasobra ta kosnan boluntario nos ta hasiendo pasobra si ya di un òf otro manera bo tin ku hasié. Bo tin ku dokumentá. Sigur, sigur. Pero bo bo konta mi den un rato pasá ei off the record dikon eigenlijk tin ku tene kuenta ku e asuntu di e kuido di hende grandinan awendia? Bo sa na aña binti trinta hopi e e merkado di hende grandi ta bai ta hopi mas grandi ku awor aki. Bo por bisa di loke ku e ta awor aki e ta bai dupliká. Pero e no ta yega ainda na mitar di e poblashon pero ora e dupliká e ta bira un gran kantidat ku ta bai forma e peso riba bo pais. Na aña binti sikuenta Nashonnan Uní ta bisa ku un tersera parti di mundu, dus nos ta bai yega e biyon di nos ku ta bira hende grandi. Esei ta nifiká ku un tersera parti di mundu, inklusive Boneiru, Kòrsou, ta konsistí di hende grandi, e ta bai bira un peso enorme. Anto manera awor aki bo ta haña tambe ku e Parehanan ta un yunan ke, dos yunan ke, ken ta bai karga tur e gastunan ku tin pa ku bo sa kuido di grandinan. Dus ban bisa un mantelzorg, un AOV, bo sa ken ta bai karg'el. Mañan ku Dios ke nos no sa mes tampoko ku lo bai tin hopi baby, pero si fecha awor aki nan ta implementando i produsiendo yen tipo di robot ku eigenlijk ta bai bira e caregivers di nos. Bo a komprondé? Dus e kos aki ta un kos hopi, hopi, e ta hopi serio, anto ta un materia ku nos tur tin ku atendé awor aki. Bos nan hasi investigashon kua sekso ta esun ku ta dominá den e kantidat ku ta e. Hende grandi? Ta hende muhé. Hende muhe, jammer, jammer pa bo. Hende muhe ta domina si. Ta p'esei awe nochi mi ta hopi contento di mira un hende homber na e nicho sinta. Si, sigur, sigur. Tin mas si, tin mas si aki na Kòrsou si. Nan no ta hopi, ta un kuater nan tin. Tin e meneer Wijman di Buena Vista. Tin mas hende, hende tin mas persona masculino, pero. E mayoria ta dama. Mi tambe ta mi ta sinti esei hopi bon pasobra mi tambe tin un tio ku a fayesé un par di aña pasá pero el a el a fayesé den un shen sinku aña ke men disi ku ta un di e esunnan ku a pasa bai hende muhénan na kaminda bai bai e sorpasá. Poko dia ei tabata tin unu ku eigenlik a kumpli shen nuebe riba suela di Kòrsou. Pero dos dia promé el a fayesé. Dus el a fayesé ku 108, anto ku 109 aña a der'é. Kon pueblo di Kòrsou ta ta mira bosnan komo esunnan ku ta yuda semper bai den e parti di hendenan ku ta shen i riba shen aña? Mi tin di bisa ku mi ta hopi kontentu ku e pueblo di Kòrsou pasobra bo ta haña e rekonosementu, anto Esei e ta bini di e pueblo mes, e ta bin di e famianan, e ta bin den bisindario, e ta bin di e komunidat. Anto nos ta hopi kontentu ku esei pasobra ta kasi 22 aña Fundashon Nos Grandinan tin. Anto mi persona promé di òktober ku ta riba Dia Internashonal di Hende Grandi, mi ta kumpli 25 aña trahando pa nos grandinan, dus mi ta bai firma e patent. Awor, ya, tempu ku boso a kuminsá, kon kon e e e e situashon tabata? Kon hendenan tabata tabata rekonosé bosonan trabou e momento ei? Bo sa e tabata un revolushon positivo, pasobra e tempu ei grandinan tabata wòrdu hinká den un huki. Pero no ta nos tabata hinka nan den un huki, nan mes tabata bai den un huki dor di bèrgwensa, edat ta subiendo, anto asina un chabalito, den e caso aki mi persona e tempo mi ta tin 25, 26 aña, m'a sali mustra cu no, e hendenan ki bo no mester tin berguensa di nan, nos tur ta creciendo, nos tur ta den e proceso di envejecimento, pasobra bo ta cuminsa na baby, ami tin gana di bay baby bek, mi tin gana pa tin un proceso di rehuvenecemento, pero e no ta sosode mas. Dus nos tur ta den e proceso di envejecimento, anto einan mas sali mustra comunidad cu e hende y y nan mes tambe cuminsa sali bin afo. Anto e tabata un revolucion positivo, einan mes ora bo sa bo ta dal duro, anto asina Nos, ke men nos ta un team si, aunke ami ta e kara, pero nos ta un team, asina nos a keda desaroyá. Tin hende ku no t'ei awe mas, otronan a drenta, pero echo ta ku e Fundashon Nos Grandinan ta hopi stabil pa loke ta trata e apresio ku nos tin di komunidat. Kon e kuido e kuido salú ta di nan tambe den momento aki? Bo sa, na mi bisa tòg famianan ta kuida nan grandi bon. Wak kon, wak kon Nicho mes, e ta bon kuida pa su famia. Tin mas hende ku ta bon kuida pa nan famia, pero tin e kasonan ku ta ménos bon. Pero esei ya, bon por atak'é mesora pasobra bo mester di outoridatnan kompetente. Tambe mester bin di un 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 lei Eigenlijk di ouderenwelzijn. Ma comprende si cu ta bezig cu ouderenbeleid, masha great, pero mester bini cu un ley di ouderenwelzijn, anto asina e ora bo ta pone e hende grandi cu ta bira e rechtssubject, bo ta pone bo ta pone e hende grandi principal pa asina esnan cu no sa con trata hende grandi eynan nan tin un guia, regla. Kon pa bo hasié pa bo no haña sanshon? Pasobra mañan ku Dios ke e ageism ei, e diskriminashon di edat, e por e por ataká nos tur. Klaro. Kuantu tin mas hende seka famianan afó aki òf ku ta den institutonan? Algun ta den instituto, mayoria ta serka, mayoria ta na kas, na nan kas. Tòg e famia ta mira e importansia di nan mes kuido. Sí. Sigur sigur, famianan ku ta adorá nan grandinan despues di Dios, nan ta adorá e grandi. Anto asina bo ta haña e siñansa ta pasa di generashon pa generashon. Bo sa si e bishitanan aki na skol tambe mustra mustra e importansia di kuido di un hende grandi? Sí, sí, nos a hasiel awor aki nos ta bai kuminsá bèk ku e parti ei, pero nos tin dokumentashon di muchanan na skol, foral e skolnan di fundeshi, pa bo por mustra nan ku ei bo mester tin bèrgwensa di hende grandi. Anto tambe aparte di skol tabata tin Curaçao Miss Teenager di señor Aubrey America tur añ, tur añ ta dediká atenshon. Dus un di nan proyektonan ta pa nos grandinan. Anto tur añ nan ta dediká. E atencion na nos grandinan. E aña aki juni atrobe tin e si super super bon dus. Giselle, mi ta gradeci bo masha tanto y si hopi forsa tambe nos ta desea bo pa sigui cu e bon trabou. Na nomber di Fufico mi ta yama bo masha pabien pa e bon trabou na e resultadonan cu bo sa ta duna. Danki, danki. Mi ta aprecia. Nogmaals un bon bini na Corsou. Anto den mei nos ta topa. Lo mi ta ei na Boneiru, m'a komprondé ku tin un shen ai na Boneiru ei, dus mi ta bin serka dje. Masha masha danki i un felis anochi i sigui gosa serka Nicho. Pueblo Boneriano, bonochi. Òf pueblo di Kòrsou tambe. Danki, danki. Televidente, asina ki nos a yega na final di nos herensia pawe. Nos ta spera ku el a sali na e agrado di nos oyentenan i te otro okashon ku Dios kere.